Begitu. Iya. Oh, jadi lu yang mau lawan gue? Main colongan lu. Ya, cetek. Jatuhin bang yang begini bang. Jatuhin. Oh, ini apa Klaten nih? Sama kita. Ambil uangnya bang. Jatuhin. Wah, hebat juga dia mainannya. Sama kita. Wah, Ambil sini. Gua alangin terus gua. Jatuh. Jatuh. Eh, bagaimana jatuh? Nah, bagaimana bang? Ah, sekarang Apa boleh-boleh masuk saya? yang salah tiga udah. Lo sekarang berkelahi sama gua. Mau berkelahi? Tetep gua jagain anak perawan gua. Nih golok bukan mainan, lu lihat. Ini bukan mainan. Tuh. Buset. Nih lu lihat tuh. Bakal-bakalan. Ah. Lu berani sama gua? Berani? Bener berani? Berani? Kalau lu berani, gua yang kagak berani. Nah, begitu. Iya. Kalau apa udah kalau berani, bagaimana? Tuan saya boleh masuk? Iya. Jadi kentang mateng diukupin, ikan gerame di dalam.